Oras madihita saluhuna. Huria na hinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Namarpungudo hita di Bornginon, laho mamestahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Narodo ibana manopot tita jolma pardosa. Di rumarido dirina, jala disolukon rupa ni hatoban. Gabe suman tu jolma do ibana, jala rumang jolma dapot di ibana. Ay ditatap mo tehon. Naing bongot mahita tu parsauran na badia, rabdoho de bata. Alani tamado hita madok mauliate tu Tuhan Yesus Kristus, Raja ni Huriai, na mga lehon partikian nauli di hita. Atong majonok mahita jala marudu ni roha di adopanna, taidehom majahoba, tapangiar masuarata mamuji Tuhan tapardenggan basai, mared di mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan hahulomon, marnida sa dapanodang nabolon. Bisar do sa dapanodang diaka na mangingani tano, nanilinggo man ni hamatean. Marongoman bangsom rosian lomona diari parpurangamu, marpahean habadiaon, songon nabur siana puan niados torang rodo tuho, parangamu akkanau poso. Haleluya. Ale debata ama na di banua ginjang, puji-pujian hasangapon dohot hamulateon husobaho kami tuho, marningot sileho-leho mi na balgay tuhami, jolma na di pardangolanon, ima anakmu Jesus Kristus, na sinurumi siya banua ginjang alani hami,
gabe na dangol do ibana jalana pogos, pola tubu ibana di bara ni Bethlehem asamamora hami. Sai rajai, jala tugu-tugu hami marhite-hite toddim. Asalam huida hami godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amen. Hudul mahamu. Maredde mahita. Tangihon hamuma patik ni debata di perpunguan bodari Natalon, imana tersurat di sada Yohanes tolu ayat 20 Naing porsea hita digoar ni anakna Yesus Kristus, huhu masih haholongan, songon naung tinonahon nai tuhita, ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na humbar tupatikmi. Amen. Nuaing sahat mahita, tu namar liturgi, ganup horong, maju matu jolo, sian sikola minggu, Lolita Batuara, sian sikola minggu Fiona Borlumban Gaul, sian remaja Hansel Naposo Juan Sitorus, ina Nyonya Simamora Boru Purba, sian ina Nyonya Sibolon Boru Hutapea, sian ama Amang M Siringo-ringo, sian ama Amang AM Si Hombing, Parhalado, inang situa Boru Raja Guguk, sian Parhalado inang situa ye Boru Siregar. Tes. Sada Musa Sada ayat Sada 1-2. Dimulani mulana ditopa debata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halonganan jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reap matondini debata di atas niaka aek. Sada Musa Sada ayat 3 dohot 4. Dungi mahuling madebata ninna. Jadi maho na tiur, jadi tiur matutu. Dungi digoar dununga dengga na tiur di ida debata. Jadi dibahen debata mapar sirangan nina tiur, sian na holom. Psalmen 104 ayat 27. Saluhut nasida mangaranap tuho
Asalehononmu si panganan nonna sida ditikina be. Pisalmen 104 ayat 31 dohot 33. Saero di saleng-lelengna mahamu liaon ni Jehoba marlas ni roha ma Jehoba mida aka jadian nai. Endehonok kuma Jehoba saleleng dingolukku upalu pina loan mahau umpuji di batakku saleleng adong dopeau. Yesaya 30 ayat sia 110. Ai bangso natakang do nasida aka anak pergabus aka anak naso olo manangihon patik ni Jehoba. Aka nama do tuhalak paralatan. Unang hamu maralatan. Doho tu aka panurirang. Unang surirakon hamu tuhami hasitongan. Lomo ni rohanami matuagonan pabuah hamu. Jala akasi pautoto surirakon hamu. Yesaya 54 ayat 10. Ai musat pe akadolok, jala humuttal akarobean, alai anggo asi-asiku nasatupa musat sianho. Jala padan ni hadameoku nasatupa humordit. Ninna Jehoba sia-siho. Yesaya 10 ayat 8 rodi sia. Jadi tarsongkot manasida, songgok ma tunasida hagogoton dohot pabebean. Akahitir donasida, songon boru-boru maniop siraraison. Sai marsepanot notat donasida, songon gara do bohi nasidai. Idama, sogir situ do haroroni arini Jehoba, jala marpiar-piar rimasna, mabain halongunan tanoi, jala siap ponon ado siani aka berdosa. Hesekiel 33 ayat 10 dohot 14. Dogma tunasida songon sitong mangulu au ninna Tuhan Jehoba tungna solomodoro hakku mida hamatiani halak parjahati so ikon mida hamumulakni parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana atong saimulak mahamu tumadikon dalan muna akka najahati wasatung tagamon mate hamu ala pinoparni Israel tung surah ahu marluba tu halak parjahati ikon mate doho hape mulak rohana tumadikon dosana jala ulahonnan uhum dohot hategoran. Pesalmen 110 ayat 12 saat rodi ayat 10. Songon dauni habisaran sian hasudutan di padau ibana sian hita aka pangalau siotai. Songon asini ama-ama tu aka anakna, asini rohani Jehoba di aka nama kabiari ibana. Yesaya bidusia ayat sada sahat rodi ayat tolu. Bangso namardalani di bagasan haholomon marnida sada panodang nabolon. Bisar dosa da panodang di aka namangingani tano linggoman ni hamatean. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha na bolon, marlas ni roha na sida di joloni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parolop-olopod di namarbagi tabat-taban. Ainunga di ponggolhon ho auga na ape tu ibana, dohot batahini abarana dohot lising-lising ni namangadu ibana, songon uju di ari Midian.
Marede mahita. Refleksi pagala lilin. Dimulanai uli dohok denggan situtudo portibion. Dohot sude pangisina. Alai nuaeng nunga dihuku pitimus. Dangadong be godang suara nipi dong namarhabong alani jolma najujut manigaya kasuasuanan. Lahu pasauton lomo ni rohana. Hada mayunipe nunga maul be di dapot jolmai nuaing. Alani porang dohot huaso dohot arta. Godang ni hasusaan alani i lalo manang alani aek magudang. Partangison alani hapogoson. Hageduhon dohok pangarupaon. Nang pangkusa-kusaw di dongan, nang nasa ulaw dosa tahe. Sude nai, ala ni jolma nung nga daw, jaladang makahulungi di bata, doho dongan na jolma. Tuhan, nung nga roho tu portibion, sondangi marohanami. Kurian itu hatta, nung nga ro tu hatta manopo bangsona. Jalamabuan haluaon, ido natahalasod di bornginon, alay hahulomod do jok makukupi tanoon, jalalam tujurbu na do pangelan di sibolisi, mangihoti torop jolma, disegay do toddi, hapurseaon, doho pakirimo sogot, diguturi na marumatangga, disegay ng rohan yanakon, asa tuis tuhata ni debata. Alani tamado pahusor-husorota di bagasar rohat tabi maredehita.
Manggodang peak kaparukilod na masa di tonga-tonga ni nguluon. Ingot ma tuhat tado na madongan ni hita. Molo lam lumlam ak kaparrohaon ni jolma di partikyanon. Ingot ma. Ala ni ido bain naro Tuhan Yesus ya banua gijang sorang tupur tibion. Asa disodangi sadok nguluta na di bagasan hagolapon. Alani dang jadi papeolommu ohom. Dang jadi homar ni dani dabohi. Jaladang jadi jalo ommu silua. Ay sisi do papitung mata ni halak na pistar. Jala pabalik-balik perhataan ni halak na tigor. Atong songod dia perumang ni parnguluan na niado pamunuaing. Diarsa manang las ni roha. Say ukka maroham majakon Tuhani asa sorang ibana di bagasan ngolum mared de mahita. Sahuria di horhon hatutubu ni Jesusido obas nai baru parsaoran nai baru dohot holong nai baru jakon ma si paluai sodang nililinon ma songon simbol na marpadan hita bornginon naso taulahon bedosa rade mahita manesa dosa ni dongata Tuhata domadok, ahu do panodang di portibion. Naso tu pabe mardalad di naholom nasa na mangihutto nahu. Atong borhat mahamu manopot akkaruas tayo.
sipaluai tu portibion. Jakon maibana sianukap ni roham, jala hatidakon maibana di ngolum. Ima tutu haluaon do di buan Tuhan Yesus marhite hatu tubuna. Alani hami pe nain mahobas makatidakon Tuhan Yesus marhite ngolu nami. Hodul mahamuna. Maret de Mahita. Tabeki mahatani debata turpuk di perpungawan bodari natalon. Imana tersurat di Mika pitu ayat 10 walu sahatu 20 tajahama marsoris-sorin. Tung ise ma debata songoko namar pamuati di dosa jalanau bolus pangalau siod di pertalian na tebai dang toktong ibana marsigomos marroni rimas ay makkalomohon asini rohado ibana. Marpangulahi dorohana jala popoan na do akahajahatota jala reokonon na do sude do sanay sidai tuluaut apala na ubagas. Say nalehonom mo do hasitongat tu si Jacob, asini roha tu si Abraham, naong niwarihom mo tu opunami si anak kanarobi dope, ido yang gosahat na, martua mahalak na tumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amen. Tabigi makor sian panitia natal umum sektor walu.
Mare de mahita. Koma hapur seotai songon nahinati dakon ni dongata sa hapur seaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suhatu dosan na tumopalangi doho tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal loibana di hau pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugu na suhatu dosani di simay bana pe mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia doho dia sesani dosa doho di atai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate doho di hanguluan na surasuda amen udul mahamu. Tapi kema sunggul-sunggul di huriata. Horas ma dihita amanginang. Tapi kema sunggul-sunggul di bagasan bornginon. Naparjolo. Marsogot Rabo tanggal 25 Desember 2024 patupauta do parpunguan di Garejeon ima pesta parjolo parningotan ari hatutubo ni Tuhan Yesus masuk minggu pagi pukul 07.00 wita laos diuduti ulaon nabadia minggu siang pukul 10.30 wita laos diuduti marulaon nabadia. Di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024, pesta paduahon parningotan
Ari hadu tubuh di Tuhan Yesus di Patupado perpunguan di Garejon. Masuk pukul 10.00 wita. Laos di Patupado disi na perjolo. Ulaon pasahat dana sosial pendidikan. Tuyanakon ni huriata anak yatim dohot anak piatu. Napaduahon ulaon padidion nabadia toka poso-poso. Dohot makatidakon haporsiaon na husus. Tu dua halak ianakon ni huriata. Alani ria mahita madohoti ulaoni. Songonima amanginang sunggul-sunggul di Bagasan Bornginon. Moliate ma. Marede mahita dina marede hitang tapasahat ma peliata.
Oidahamu manibarainon, Dakdanak naturudisi marinon, Ulino rupana matana diun, Obereni panauga beniun. Las roha Maria nang Joseph bisi, Pardida na betnet na sorang bisi, Marsong batukan na dopar mahari, Bigit jamare di pardi sugoi. Pasikang maton tuhamu nasuri, Marhida parmahan marsong bagusi, Marende hamu na marlas rohari, Padiru suruhan nari kincami. Saydung mauan ang didibatay, Puro siyan bincang di may asindi, Di hami suri na manan dosaun, Mapay haruon di hami totoo. Tumahuli ang ibigay di roham, Si Leonon na di bailas di roham, Nang sere ng perak ng pinang inom, Ay rohan na iya sa pinalomo. Antong rohana mapeleandi, O Jesus hasian say jalong mai, Iyas jalason ang mamay at kain, Nukong gabi domo maturohami. Say Roma augura di Bethlehem, Haruna Porsea hato atuson, Pardida halasan di rohan nari, Ilubus di obona di surgoi. Oidahamu manibarainon, Dakdanak naturudisi marinon, Ulino rupana matana diun, Obereni panauga beniun. Las roha Maria nang Joseph bisi, Pardida na betnet na sorang tusi, Marsong
Kami ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mga ramoti akate-ate dohot pikiran mo nabi. Di bagasan Jesus Kristus tuhatay. Amen. Shalom. Selamat Hari Natal. Tuhamu akadamang dainang hahaanggi pinaribot nadong di bagas garejaon suang songoni di inganan sopogodang dohot di tedda di alaman ni sopogodang sai di bagasan lasniroha mahita marningot haroroni si palua Yesus Kristus Tuhan nagabe jolma tu portibion alani tajakon ma barita nauli na mamornohi haporsiauta lumobi makalason Natal naung sahat tuhita. Sian Lukas 2 ayat 8 rodi ayat 14 songon ma didok hatana. Jadi adong ma marborngin di ladang na di sini akaparmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan ma nasida. Jalamar sinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar situtuma. Alai didok suru-suruan nima tu nasida. Unako maunang mabiar hamu. Ay barita halalas ni rohagodang do huboan tuhamuna. Parsaulian ni sadok bangsoi. Ay naung tubu do dihamu sabornginon di hutani si Daud si palua ima Kristus Tuhani. Onma partinadaad dihamu. Poso-poso do dapoton muna na binorhos peak di panggagatan. Jalatopu maadong dongan ni suru-suruani torop akaparangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok. Hasangapon ma di debata di gijang. Dame ma di tanoon. Dia kajol ma halomoani. Ido sahatna. Parjolo kita apresiasi Panitia Natal Umum 2024 Sektor 8 naniluhon ni amang situmorang rapdohot aka parhalado na makobasi akan narikot di aka perayaan Natal di tahun 2024. Alani mangaradi matu tahun naro sektor sada hobar tuaka tradisita marsikat sorin margati laho makobasi ulaun nabalga di tonga-tonga ni huriata. Damang dainang disosohod do tuhita bornginon asa halalas ni rohagodang nabuy sahat tu saluhut bangso di Portibion. Di dalam bahasa Indonesia didok kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Dada holak kita namarlas ni roha di bornginon alai sude bangso di Portibion. Marningot makalason mensyukuri bahwa firman Allah menjelma menjadi manusia. Sang Logos menjadi sama dengan manusia. Nunga tadohoti berbagai perayaan Natal sebelum bornginon. Nani hasuhuton nya ke anak kota, remaja na poso, sekolah minggu, bahkan amaina. Atau mungkin Natal di instansi. Untuk mengingatkan kita bahwa Natal adalah sebuah sukacita. Sebuah pernyataan di mana Allah menyatakan diri ke dunia ini menjadi manusia. Marhua doi bana rotu Portibion totu mabuan halalas ni roha godang
tu saluhut bangso. Dada holat tu Israel, dada holat tu sada bangso, tetapi kepada seluruh bangsa. Molidok seluruh bangsa berarti dohita, lumobi bangso Batak. Damang daidang, totu tema ini mengajak kita merenungkan pesan sian pardi surgo para malaikat Allah yang mendatangi para gembala di padang Efrata supaya mereka bersukacita, juga kita dalam sukacita. Asa pesan ini bukan hanya relevan pada zaman dulu dalam perjanjian lama, tapi juga relevan bagi kita saat ini di era digital, di era yang begitu maju, di mana informasi kita bisa dapatkan dari seluruh dunia dengan menggenggam handphone. Sukacita besar untuk seluruh bangsa. Ahado halalas niroha godang atau sukacita yang paling mendasar menurut tema malam ini. Malaikat berkata, jangan takut. Sebab sesungguhnya aku memberikan kepadamu kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Pada malam itu gembala didatangi oleh malaikat. Dari sisi status sosial, Allah tidak memihak-mihak. Allah tidak memilih-milih. Dari kalangan ataskah, kalangan menengahkah, atau kalangan rendah. Tapi semua dia pilih, terutama mereka dari kalangan yang pada waktu itu dimarginalkan. Nasotaretong di tonga-tonga ni si hatoropan. Tusidoro pardi surgo ibadok unang mabiar hamu. Amanginang, ketika pesan ini sampai kepada kita, iko parjolo hita meredukkan unang mabiar. Ahadun natahabiar hod di tanaon. Ahadun natahabiar hod di pertibion. Ada banyak. Mabiar dohita dan dapotan. Mabiar dohita dalam berbagai kebutuhan ekonomi. Mabiar dohita la suboha akapino partau tujolo. Mabiar dohita apa yang akan terjadi ke depan. Lumobi sadana tahabiarhon adalah bagaimana diri kita, hidup kita di masa mendatang. Ay tabo todo. Dung madabu jolma itu bagasad dosa. Terputuslah hubungan kita dengan Allah. Ganup dohita marsala jalamian di bagasan hagaleon alani dosai. Alai ido ubahiro Yesus Kristus tu portibion. Satu yang ditakuti oleh manusia adalah kematian. Sebab upah dosa itu adalah kematian kekal. Alerodo Tuhani unang mabiar hamu. Natal ini mengingatkan kita di dalam Mesias yang dijanjikan itu. Dia akan menyelesaikan hutang dosa seluruh bangsa. Jadi dada holan tuhalak Kristen. Allah itu sudah bangsa di Portibion na meletakkan imannya kepada Yesus Kristus. Yang adalah Tuhan satu-satunya. Yang adalah jalan kehidupan dan kebenaran. Asa mengingat, mengenang, mensyukuri kehadiran Allah menjadi manusia, inilah yang akan kita lihat. Sukacita ini melampaui batas-batas bangsa, budaya, juga waktu. Jadi sudah jolma di Portibion, makalasson marlas ni roha alani haroro ni Tuhani.
Sukacita besar ini bukan hanya seperti kebahagiaan duniawi yang bersifat sementara. Boido tong las roha ala berhasil ianakon. Boido las roha ala adong parutungan. Boido las roha ala niaka marpungu ianakon doh natoras. Boido las roha ala sehat hipas hita madalani ari-ari ningoluta. Tapi itu hanya sementara. Sukacita ini adalah sukacita dalam bentuk rohani. Roh yang menghidupkan. Sama seperti yang dikatakan oleh Paulus. Daging ini lemah, tapi roh menghidupkan. Sehingga catatan bagi kita adalah kalau tubuh ini dengan berbagai keinginannya, itu akan sirna, itu akan berlalu. Tapi roh Tuhan yang ada dalam diri orang percaya menghidupkan semangat kehidupannya, semangat rohaninya untuk menghadapi berbagai kehidupan. Apakah itu pergumulan karena sakit, karena ekonomi, karena keadaan yang menimpanya. Tapi roh itu menyala, roh itu menyanggupkan untuk kita bisa menerima keadaan dan berharap, bersyukur kepada Tuhan. Itulah yang utama, supaya kita jangan takut. Sekalipun keadaan kita dalam berbagai situasi kehidupan yang menyulitkan, tetapi Allah akan menyanggupkan kita menghadapi semuanya. Sukacita ini lahir adalah karena anugerah keselamatan yang tidak dapat diraih oleh usaha manusia. Alai dilehod debatadoi secara cuma-cuma. Idu bahina kadamang dainang bornginon molo ta kenang ta pagalak lilin nakinin sebagai simbol mengingat kita bahwa Allah, Yesus berkata, aku adalah terang dunia. Di dalam dia, barang siapa yang berjalan dalam terang itu, maka dia tidak akan hidup dalam kegelapan. Amin. Songo dia da jolma na mangolu di hahulomon. Mereka yang suka dan hidup dalam kejahatan. Hotel, hosom, elat, teal, dan late. Itulah ciri-ciri orang yang hidup dalam kegelapan. Tapi malam ini ketika kita mengenang kelahiran Kristus, maka semuanya itu akan sirna dari pikiran kita, dari hati kita, dari perbuatan kita. Sebab kita telah diterangi oleh kelahirannya. Nah padua hon didok kesukaan besar untuk bersifat universal. Dada holak kita burngin nomor las ni roha alay doho do. Nak pe mahopak kamu kamangin ang disi. Nang pe say gudang rupani dang tahilala kenyamanan. Alay sehalisa tao dohita tung macetorok do bereng burnginon. Apalagi nuaing di alaman di gereja di sopo godang tung say ribur dohita burnginon. Ima tadani namarlas ni roha dohita. Pabua naung ro Tuhan itu hitabe. Dak tahilala mahok nai, dak tahilala sopi nai. Alai demi Kristus yang telah menyelamatkan kita, mari kita berkorban untuknya. Sehingga firman itu boleh menelusuri hati kita, memberikan kita sebuah pengharapan bahwa untuk seluruh bangsa kita juga ikut di dalamnya menceritakan, menerima bahwa Natal itu adalah suatu yang membawa kita kepada kesukaan yang bersifat universal. Amanginang haroroni Yesus tu portibion bukan eksklusif. Dada holat tu halak namora. Allah itu sudah jolma inklusif. Lalu di bagasanido hita mangolu. Na inklusif dohita HKBP memiliki visi ya menjadi berkat ke seluruh dunia
dan menjadikan seluruh bangsa menjadi murid Kristus. Terbuka ke seluruh bangsa. HKBP dipakai Tuhan menjadi alatnya menyatakan kebesaran Allah di dalam dan di luar HKBP. Akadamang dainang totu mangolu mahita disi. Unang mahulat tu dirita hita mangolu. Unang mahulat dirita tasarihon. Unang mahulan na ni margatta nata haradoti. Alay doho ma secara universal. Di naung ni pasu-pasu debata hita. Marhite keragam talenta. Ragam ni sinamot. Dan berbagai kemampuan kita. Arahkanlah itu sebagaimana orang-orang Majus yang datang untuk memberi persembahan kepada Yesus yang lahir. Demikianlah kita secara inklusif, terbuka, berbagi rasa, berbagai momen kasih Natal. Persia doau di antara kita yang hadir di sini, mungkin kita akan menerima saudara-saudara kita dalam open house Natal, dalam kasih Natal. Mari saling berbagi, saling menjadikan sahabat, bersyukur untuk Natal tahun ini. Napatuluhon di togihon jamita bornginoddo hita, asa kesukaan besar itu membawa perdamaian. Natal mabuan hadameon. Ay didok nakidaya sa pulo poti, asa hasangapon madidebata di gijang, dame ma ditanoon, dia kajol ma halomwani. Bagi Tuhanlah kemuliaan. Sekalipun ada banyak orang yang mencuri kemuliaan itu, ya, supaya dia disembah, supaya dia diagungkan, supaya dia yang didengarkan. Mari tinggalkan itu. Hanya milik Tuhan kemuliaan. Hanya milik Tuhan hasangapon. Idubahen marhite hasangaponi ni Tuhani mian ma dami ni debata. Ketika orang mian hidup stay di dalam damai Allah, maka dia akan menjadi si pribadi, seorang pribadi yang terus bersyukur. Ngoluon holan sementara. Ketika kita diberikan, marilah untuk memberi. Ketika kita memiliki, mari kita menjadikan itu sebagai hasangapon ni debata. Mulidok suru-suruani hasangapon madi debata di gijang, dami madi tanoon. Itu artinya semua kita yang hadir di sini, ketika merayakan Natal, mangedehon sonang ni bornginai, ujuro Yesusi. Itu artinya kita merenungkan betapa besarnya kasih Allah akan saya dan saudara. Betapa berharganya kita di mata Tuhan. Sehingga hubungan kita dengan Allah yang terpisah itu dipadomu musik. Gabe lohot hita tuholong nai. Miyak kita di bagasan haluauni. Asa mangulu di bagasan dami. Ido haroroni Yesus tu pertibion. Menjadikan dunia ini berdamai. Ada banyak orang yang membelokkan pengajaran itu. Tetapi ada doa yang berkuasa untuk meluruskan jalan itu. Dialah Yesus yang datang ke dunia ini membawa damai sejahtera. Alai itu kalimat na parpulu didok. Asa molomia damai di tanaon. Ima tuaka jolma halomoani. Kepada yang Tuhan pilih. Kepada mereka yang percaya dan terpanggil hidup dalam keselamatan. Itulah orang-orang yang hidup dalam damai sejahtera. Di duru ni akamanginang, akaparjahak may, akapangguturi may, akan maban harwaon, harorangom may. Alani sedau may siyak kita. Alay jol mahalomuan ni debata mahita. Na mabuan akahadameoni.
song parmahani dung borhat suru-suruani dopak gijang marsi padoham manasida beta mahita tu Bethlehem. Sebagaimana tema Natal PGI dan KWI tahun 2024, marilah sekarang kita ke Bethlehem. Itu artinya respon itu cepat. Sekarang bukan besok, sekarang bukan lusa, ya, sekarang pergilah. Karena itu milikilah kasih Yesus, hiduplah dalam kasih Yesus, berbuatlah di dalam kasih Yesus, dan hiduplah di dalam kasih Yesus. Maria Manginang, Natal 2024 mengajak kita, mari sekarang ke Bethlehem. Di sana ada banyak cerita yang membuat kita bersuka cita. Marilah kita borhak mahita tuganup ngolut tabe madapoton tahun baru 2025 dengan hati yang berpengharapan, yang bersuka cita, di mana Allah beserta dengan kita. Selamat Natal, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ali Tuhan, dibuat kodo halalas niroha godang tu portibion. Dohok dohami taruli halalas niroha godangi. Ima haroro ni Yesus. Hatani debata naung gabe jolma. Marhite ibana dibuat kami tu hatiuron. Mangulu hami di bagasa pakirimon. Jalamalua hami sian gonggoman ni dosa hamatean. Asa di bagasan Yesus naing matok-tok kami mardami marlas ni roha. Asa harorom tu portibion padumuhok kami dohok debata. Jala padumuhok kami sama hami na dauhian gabe jonok na marsirang gabe mardumu. Jala naruduti gabe denggan. Say pauli mahami di bagasa kolongmu. Jala miyam mahami di bagasan holong mi. Marna punaho kolong mi mahami laho berbagi kasih kepada sesama, kepada keluarga dimanapun kami berada. Mauliate ma Tuhan, atong pasu-pasu ma bornginon, dinarap hami mangedehon sonang ni borngin nai, marningot Yesus narotu portibion. Sorang maibana nang di bagasan rohan nami, di bagasan rumah tangga nami, di bagasan persauran nami. Mauliate madiho Tuhan, Allah ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita huhut tapasaha ma peleata tu debata. Ini
Kon ma piliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhase ang hami pilianon. Pati buluhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silondekon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauli ate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siap. Se sama dosa nami, songo panesan nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana mida. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Oh.